Lalhai pakhatna bung 13. Judai ram zawlneiin Jeroboam an ṭhi thu. Chun ngai ta, Judai rama inthawkin Pathien mi, Lalpa thuin Bethela a hang fe a. Chun Jeroboam chu rimtui raw dingin maicham bula chun a lo ngir a. Chun Lalpa thuin maicham chu a hrang khum a, Aw maicham, maicham, Lalpa chun hieng ang hin a tih: Ngai ta, David sunghai lai naupa a hming Josia la hung pieng a ta, i chunga rimtui raw hlaktu, bawlhmun thiempuhai hi i chunga hin inthawina dingin la hung inhlan a tih. I chunga hin mihriem ruhai la hung rawng an tih, tiin a ta. Chun chu ni ma chun inchikna a pek a, Hi hi Lalpan inchikna ding a ti chu a nih. Ngai ta, maicham hi la kawi phawk a ta, a chunga meivamhai hi la baw vawng a tih, ti hi, tiin. Chun hieng hi a hung na, Pathien miin Bethela maicham a hang hrang khum chu lalin a lo hriet chun, Jeroboam chun, Man ro, tiin maichama inthawk chun a kutin a hei ban a. Chun man tuma a banna kut chu a hung zeng ta a. Chuongchun a kut chu a lak nawk thei ta naw a. Pathien miin Lalpa thua inchikna ding a hril ang khan maicham khawm chu a kawi phawk a, maichama meivamhai chu an baw ta vawng a. Chun lal chun a dawn a, Pathien mi kuoma chun, Ka kut hi a hung dam nawk theina dingin Lalpa i Pathien ngen la, mi ṭawngṭai pek ta khai, a ta. Chun Pathien mi chun Lalpa kuoma chun a ngen a, chun lal kut chu a hung dam nawk a, a hma ang bawkin a hung um nawk ta a. Chuongchun lal chun Pathien mi kuoma chun, Ka in tieng ka kuoma hung la, va chawl hadam hri raw khai. Chun lawmman khawm ka pek ding che annawm, a ta. Chun Pathien mi chun lal kuoma, I insung zat ve khawm mi pe ding ni la, i kuoma chun hung chuong naw ning a, hi hmuna hin bei ka fakin tui hrim hrim khawm ka dawn ding a ni nawh. Bei va fan tui hrim hrim khawm va dawn naw la, i va fena lampuia khawm kir nawk ta naw rawh, tia Lalpa thua tir ka nih, i sawn naw, a ta. Chuongchun lampui danga a fe a, Bethel hung pana a hungna lampuia chun a fe nawk ta naw a. Chun Bethel khuoa chun zawlnei tar pakhat hi a um a, a unaupa pakhat chun chu nia Bethela Pathien mi thilthawhai po po chu ama chu a hril vawng a, lal kuoma a thuhril khawm chu an hril a. Chun an pa chun an kuoma, Khaw tieng lampuia am a fe ta leh, a ta. A naupasalhai chun Judai rama inthawka hung Pathien mi fe nawkna lampui chu an khik hmu a. Chuongchun a naupasalhai kuoma, Sabengtung mi hung siem pek ta u, a ta. Chuongchun sabengtung chu an siem pek a, a chuong ta a. Chun Pathien mi chu a hnawt ta a, thingsawi hnuoia ṭhung hi a va hmu a, a kuoma, Nang hi i ni maw Judai rama inthawka hung Pathien mi chu? a ta. Chun ama chun, Ni e, a ta. Chuongchun ama chun a kuoma, Ka in tieng ka kuoma hung la, bei va fa raw khai, a ta. Chun ama chun, I ruola kir nawk thei ka ni naw a, i kuoma hung thei khawm ka ni bawk nawh. Hi hmuna hin i kuoma bei ka fakin tui hrim hrim khawm dawn naw ning. Bei va fain tui hrim hrim khawm va dawn naw la, i va fena lampuia khawm kir nawk ta naw rawh, tia Lalpa thua hril ka ni si a, a ta. Chun ama chun a kuoma, Kei khawm nanga ang bawka zawlnei ka ni annawm. Vantirkovin Lalpa thuin, Bei dam fa a, tui dam dawn dingin i in tieng ṭhuoi kir nawk raw khai, tiin a mi biek i sawn naw, a ta. Nisienlakhawm a kuoma chun khel a hril a nih. Chuongchun a kuoma chun a kir ve nawk a, a ina chun bei dam a fakin tui dam a dawn ta a. Chun hieng hi a hung na, thlaithleng a nawt lai chun a ṭhuoi kirtu zawlnei kuoma Lalpa thu chu a hung tlung a. Judai rama inthawka hung Pathien mi kuoma chun, Lalpan hieng ang hin a tih: Lalpa thuhril i awi naw a, Lalpa i Pathienin thu a pek che i pawm naw lei le, i hung kir nawk a, bei va fan tui hrim hrim khawm va dawn naw rawh, a tina hmun ngeia Bethfagea tuidam i dawn leiin i ruong hi i puhai thlana sie ni ve naw nih," tiin a hril suok ta a. Chun hieng hi a hung na, Bethfagea tuidam a dawn zo chun, zawlnei a ṭhuoi kir nawk chu sabengtung a siem pek a. Chun a fe chu lampuia chun sakeibaknei leh an intuok ta a, a lo se a. Chun a ruong chu lampuia chun inthal der hin a um a. Sabengtung chu a kawla chun a ngir a, sakeibaknei khawm chu a ruong bula chun a ngir ve zing a. Chun ngai ta, mihai an va fe a, lampuia ruong inthal dera um le ruong bula sakeibaknei ngir zing chu an va hmu a. Zawlnei tar tak umna khuoa chun an va fe a, an va hril a. Chun lampuia va ṭhuoi kir nawktu zawlnei chun chu thu chu a lo hriet phing chun, "Pathien mi Lalpa thu hril awi nuom naw pa kha a ni chu. Chuongchun Lalpan a kuoma a hril a, a thu ang peiin Lalpan sakeibaknei kuoma a pek a, a lo ham a, a se hlum ta a ni chu," a ta. Chun a naupasalhai kuoma chun, "Sabengtung mi siem riel pek ta u," tiin a hril a. Chun an siem pek ta a. Chun a fe ta a, a ruong lampuia inthal dera lo um le sabengtung le sakeibaknei a ruong bula lo ngir zing chu a va hmu a. Sakeibaknei chun ruong chu a lo la fak naw a, sabengtung khawm chu a lo la suk pawp bawk naw a. Chun zawlnei chun Pathien mi ruong an hlawm a, sabengtung chunga chun a sie kai a, a kirpui nawk ta a. Chuongchun zawlnei putar umna khuoa chun suon ding le vui dingin a lut ta a. Chun a ruong chu ama thlana chun an zal a, chuongchun, "A va pawi ngei maw, ka unaupa," tiin a ṭa a. Chun hieng hi a hung na, a vui hnung chun a naupasalhai kuoma, "Ka thi pha chun Pathien mi phumna thlana hin mi hung phum ve unla, a ru bula chun ka ruhai hi hung sie unla, Pathien thua Bethela maicham le Samari ram khawpuia bawlhmun inhai po po a hrangkhumna thu kha a hung tlung ngei ngei ding a ni si a," tiin a hril a. Chuong thil hnunga khawm chun Jeroboam chun a um dan indik naw chu a la ban chuong naw a, vantlang laia mihai bawlhmun thiempu dingin a la siem ta rawp a. Bawlhmun thiempuhai an um theina dingin a nuom taphawthai chu a la nam nghet ta rawp a. Chun chu thil chu Jeroboam sungkuo suolna, anni ngei sukchimittu le khawvela inthawka sukbohmang hlautu a hung ni ta a.